Mtsikana uyuyu anabadwa osamva komanso osalankhula, koma atangokwatiwa, kulowa m'banja ndi kusangalasidwa ndi mamuna, anayamba kumva ndi kulankhula. Anthu anayamba kulankhula miseche yambirimbiri, ndipo ena ambiri ankati uyuyu wayankhula kamba ka zabwino za bambo zomwe ankalandira ku chipinda. Ndipo anthu ena kwawoko omwe anali ndi ana osamva ndi kulankhula amawapezera pa anyamata kuti nawo alandire nawo utomoni wa amuna, mwina nkuyambako kulankhula ndi kumva. Komano funso nkumati, zitheka bwanji munthu kubadwa osamva, osalankhula, nkuzayamba kumva ndi kulankhula ku banja? Mtsikana uyuyu ndi ndani? Chinachitika ndi chani kuti alankhule ku banjako? Anthu kwawoko ankati njiza izi? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku unkawayendera bwanji? Ndine Dean Studios. Khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira. Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife, tidziwisa anthu mukugulisazo. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Cheng Lang, ochokera ku China. Cheng anabadwa kuchokera mu banja lomwe mayi ake anali osamva komanso osalankhula, ndipo izi zikuoneka kuti zinali zakumtundu. Makolowa anabala mwana wawo oyamba wamwamuna yemwenso anali osalankhula. Wachiwiri ndiye uyuyu Cheng, nayenso osalankhula. Kusukulu ankapita yadzolukaluka ndipo anali ndi luso kwambiri mu zimenezi zolukaluka. Kupatula kusamva ndi kusalankhula, Cheng anali mkazi wooneka bwino zedi, ndipo amuna ambiri amamupeza kuzamufunsira banja, koma Cheng ankakana. Anthu ankalankhula zambiri kuti munthu osalankhula, osamva ngati uyu bwanji akuchita kukhala ndi ma choice ngati munthu walungalunga? Koma ungasankhe motani? Pamapeto pakebe wina wake wakukhosi kwako amafika. Choncho Weng anapeza mamuna, Jing Jiang Ju, ochokera mmuzi mwake momwemo, yemwe ankadziwana naye kuchokera ali ana. Chikondi chinabeba. Anthu anawanena nkupanga jaji, komabe iwo sanabwerere pambuyo mpaka anapanga ukwati. Analowa m'banja ndipo amakondana, kukondana kwenikweni kophulisana ziphuphu ndi mano kuja. Komano tsiku lina Cheng ndi Joang anasemphana pakati pawo after atangokwatiwa kumene. Ilili ndi tsiku lomwe Cheng analankhula, koma musanamve zonsezi zinachitikazi, Kawe Recruitment and Traveling Agency, musayiwale, awa ndi akatswiri okhawo omwe amathandiza ku nkhani ya ma visa okhalira ku Joni, zija zokhala umoyo ozembazemba zija ku Joni ndi nkhani ya makolo athu akale. Awawa amathandiza mwachangu, monga ma spousal visa, study visa, general work visa, ma temporary visa ndi ma visa ena ambiri. Inu nkumakhala ku Joni mtima uli m'malo, Chizulu nkumachikutumula mosachewuka. Mfana uyenzani? Ngiyasebenza, angifune kubuyera ekhaya. Musandipangise kupitiliza nkhani yangayi muchizula. Ayimbireni pa 0789286265, kapena omwe muli ku Malawi imbani pa 0994646434 kuti akuuzeni ku Lilongwe komwe kuli maofesi awo. Cheng atayambana tsiku limenelolo, mkaziyo ankamukaniza mamunayo kupita ku ntchito, koma mamuna amakakamirabe. Ndipo next anamva mkazi wakeyo atalankhula kuti no. Mamuna sanamvesese zomwe wamva kalezo, namuwuza kuti abwereze, osati kamba kuti sizinamusangalase zomwe wakambazo ayi, koma kamba kuti ndi zinthu zosatheka kuti munthu yemwe sanatuluseko mawu chiyambireni ndi kutulutsa. Cheng anayesesa kuti atulusenso mawu ena, koma anakanika kuteno. Mamunayu anamutengera mkazi wakeyo kwa madotolo changu-changu kuti amuunike ndipo adziwe chomwe chachititsa kuti munthu yemwe sanamvepo kapena kulankhula nkuzatulusa mawu. Koma zokhumudwitsa kwambiri zinali zoti madotolowo atamuunika Weng, anati Weng sizingatheke kutulutsa mawu kapena kumva popeza alibe zoyenerera zoti atha kutero. Iwo madotolo anauza mamunayo kuti iye sanamvesese, mwina nkutheka mawu anawamvawo anali ochokera kunja kapena zimangoyenda m'maganizo mwake. Patadusanso masiku ochepa, tsiku lina awiriwa akusangalatsana ngati banja pogona, inu mukuziwa azimayi ena timapokoso apa ndi apo, tsikuli mamunayo anali odabwa kumumva Weng akutulusa timapokoso tadaladalati, ndipo Weng anali ozizwa mpaka ulendowo unathera pa njira. Namufunsa mkazi wakeyo kuti bwanji, koma iye sanayankhe kanthu. Mnyamata anatuluka panja nkuuza anthu zoti mkazi wakeyo wayamba kulankhula ndi kumva, ndipo anthu ochuluka sanakhulupirire za izizi. Anthu oyandikana pakutha kwa masiku amafika kuyesa kumulankhula Weng, koma tsoka ilo, Weng amatulusa sound koma samalankhula kanthu, popeza analibe chilankhulo china chilichonse mwa iyeyo, sinanga anali osamva chibaduleni. Mbiri inafika pena paliponse kwawoko, ndipo miseche inali ponseponse. Ena ankati izizi nzamwanthu, ena ankati mwina mtsikanayo kale lonse ankangonamizira ngati ndosalankhula, koma ankalankhula ndi kumva. Ndipo ambiri ankati mwina nkutheka midaliso ya bambo ija mulinso timankhwala tochilisa munthu kuti alankhule komanso amve. Anthu ambiri moti kwawoko omwe anali ndi ana awo oti samalankhula anayamba kuwapezera tanyamata, ati kuti mwina tipeze natonso midaliso yachimunayi, mwina nawo nkuyamba kulankhula, koma ayi ndithu, samalankhula nawonso. Achipatala kachikena anamuunika Weng kuti adziwe kuti cha mtundu wanji munthu oti alibe zomuyenereza kuti amve ndi kulankhula walankhula motani, koma still anapezabe kuti alibe zomuyenerezabe. Mamuna wa Weng anayamba kumuphunzitsa chilankhulo ndi zina zambiri, ndipo pokutha pa nthawi Weng anayamba kulankhula ngati momwe inu ndine muja timalankhulira. Ndipo pomwe ena ankati Weng anayamba kulankhula mwina kamba koti chikondi chinamupanikiza kwambiri, inu mukuona bwanji m'maganizo mwanu? Siyani maganizo mu comment box kuti timvenso zomwe inu mukuganiza pa nkhaniyi. Osayiwala kupanga share. Weng.